Bismillah alhamdulillah rabbil alamin assalatu wassalamu Ooso millimmo'nera Maganu kao. Ooso millimmo'nera Maganu ledo hee'ro. Ooso konne gafila loosu iima daanno'ne caana aani'ne Maganu amado. Millimmo'ne tini gobba xaqqantaata Maganu asso. Gobbanke xaqqante alame iillishshaata Maganu asso. Alamete iillishshineenna alame xaqqa'mitannoha hadiisa Porogiraame Maganu asso. Gobbate keere Maganu aa. Gobbate xeena Maganu dirriso. Gobbate xa tewo worreshiine ikke kae horraa nooha dhibba gansho buusano babbaxxinoha su'ma fushshine dayino dhibba konne Maganu gobbanke qacce qolo. Kutiba aleykumu siyaamu kama kutiba alal leziina min qablikum la'allakum tattaquun Yaa Allah subhaanahu wa ta'aala Ramadaanu kuni ninke aana ayirrado aganaati, ninke aana gidde ikkino aganaati yaate. Manchu beetti aana wo'mitusiha ikkiro, kuni ontunku seeri wo'misiha ikkiha ikkiro, soomu aanasi giddaaje ikkaosi. Ramadaanaho yaa ahadu arkaanil islaam kamsa arkaanul islaami ontunku yaw islaamimmate uurrinsha ontete giddo ontikkihu mittu isooti yaate. يقول عز وجل في سورته البقرة شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان Qur'aanaho yaa Ramadaanu agani giddo dirriyo yaa Allah. Tsoomu yaa Allah subhaanahu wa ta'aala soomate hajajinte gede hattono sooma hunaaricho ledosi wore shiqqi yinayikkiricho worinonkerichi no yaate. Allah fiqaadi ikkiha ikkiro noonke yanna giddo iso la'neemmoha ikkanna. Soomannokki manni konne Ramadaana Allah waajiba assino Ramadaana konne soomannokki mannooti Quraanu giddo dudaminohunna hattono sunnate giddo dudantinori giddoyi waajibo konne sooma dandiitannokki mannooti ayeooti yaannohunniiti yaate. Hakkoyeno Allah Quraanu giddo kulino garinni siyaate yaate. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان إلى آخر الآية الحمد لله رب العالمين الذي بلغنا شهر رمضان شهر رمضان خير من الشهور فإنه خير من ذنوبنا الظهور شهر رمضان ayirrado aganaati agannate giddo maraxammohu isooti ontu arkaaninni shoolki rukunaati iso soommohumma dimannu mannaati.